Makanya ulama itu tabbage. Engka yaseng ulama fikih, ada ulama usul, ada ulama hadis, ada ulama tafsir, ada ulama hikmah, ada ulama tasawuf. Ini yang bahaya kalau orang tidak paham. Iya nengka tau makkeda, "Ais, makkadaro tu mubella linromu, dega mulolongeng ko de bisa gisana sempajangnge," berarti ini kalimat ulama sufi. Iya ko pappikki, aga naseng, engkana tu ko engka bellang. Daripada degaga. Kan gitu. Masing-masing ada dasarnya, Pak. Nggak usah permasalahkan. Kan makkero. Makanya, makkeda Nabitta, kan beda-beda to. Iya nengka tau. Oke. Iya ko engka tau malasa, kemudian makan obat, orang itu tidak bersyukur. Tau de nasukkuru itu ko malasa nanre pabbura. Itu kufur nikmat. Magai, Nabitta makkeda, "Sehari semalam umatku ditimpa penyakit, sitau dosana nasussu Puang Allah Ta'ala." Coba, itu hadis sahih. Siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Berarti iya ko malasaki, malegga dosa. Iya ko mabburai, berarti tidak bersyukur karena dosanya tidak terhapus. Coba. Makanya Imamul Ghazali, kalau buka kitabna, sejarahnya, Imam Al-Ghazali menangis, perih, ko dena malasa lalenna siuleng.